sahabat semuanya, welcome back to my channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, sore, dan malam ya, dimanapun kalian berada. Maaf teman-teman, kali ini aku rada batuk ya. Dan di video kali ini aku mau share tentang bagaimana cara membuat kunyit teh ya. Teh kunyit yang mana kunyit ini merupakan suplemen yang kaya manfaat ya teman-teman. Kunyit juga mengandung senyawa kimia kurkuminoid dan juga kurkumin yang mengandung antioksidan dan anti radang ya teman-teman. Senyawa ini juga bisa membantu tubuh lebih mudah menyerap antioksidan lainnya. Nah teman-teman, bagaimana caranya? Pokoknya ikuti videonya aja, oke? Nah teman-teman, setelah kita taruh air panas, kemudian kita diamkan sampai airnya suam-suam kuku ya teman-teman. Karena ya kalau masih panas itu kita tidak boleh taruh lemon ataupun madu, karena akan merusak kandungan nutrisi madu tersebut ya teman-teman. So kita tunggu sampai airnya hangat. Nah, sambil menunggu teman-teman, saya jelaskan di sini pakai kunyit yang masih segar seperti ini ya teman-teman. Pokoknya yang warnanya kuning ataupun tidak ada cacat di tubuhnya. Aduh, di tubuh kayak apa aja. Kemudian lemon juga, pilih lemon yang masih segar. Kemudian madu juga terserah kalian, opsional kalian punya madu apa. Oh ya, kunyit ini kalian boleh pakai kunyit bubuk ya teman-teman, lebih efektif lagi kalau pakai kunyit bubuk yang sudah kering itu ya teman-teman. Dan nanti modelnya seperti ini karena kunyitnya saya rajang-rajang, saya potong-potong tipis, maka kunyit ini harus direndam dulu sampai sekitar 15 menit sampai 20 menit ya teman-teman. Oke. Jadi di sini kalian juga pakai madu murni, pakai madu tiji, dan pakai madu apa saja lah, terserah kalian yang kalian punya apa. Oke, kita sambil nunggu teman-teman. Nanti kalau sudah, nah ini teman-teman, ini airnya udah suam-suam kuku kan, jadi kita tambahkan lemon ya. Di sini cukup potong satu lemon. Nah cek dulu ya teman-teman, kalau masih panas jangan dulu, tapi ini udah rada dingin, suam-suam kuku. Kemudian belah lemon menjadi dua bagian seperti ini. Pokoknya cek aja teman-teman ada bijinya atau enggak, karena kalau ada bijinya kita pakai saringan agar tidak masuk ya bijinya teman-teman. Aduh, maaf teman-teman, saya lagi flu, saya lagi terserang batuk ya teman-teman, makanya saya bikin tip ini. Jadi sorry nggak bisa ngomong terlalu lancar nih teman-teman, tenggorokannya sakit ya. Oke, seperti ini. Terus kemudian minum di pagi hari sebagai pengganti kopi ya teman-teman. Ini lakukan tiap pagi. Ini saya batuk meriang, pokoknya badan nggak enak itu akan pulih kembali. Oke teman-teman, langsung kalau kalian suka tambahkan madu ya, kalau tidak suka tidak apa-apa, tidak usah. Menurut selera kalian, pokoknya secukupnya aja. Di sini saya taruh 2 sendok makan madu ya teman-teman. Oke, seperti ini. Tapi kalau kalian nggak ada madu, nggak ditaruh juga nggak apa-apa sebenarnya. Ini cuma tambahan saja ya teman-teman. Intinya yang paling basic poinnya adalah lemon dan kunyit ya. Nah teman-teman, saya tidak masukkan sendok stainless ini, kenapa? Karena madu itu lemon kalau ketemu sendok stainless itu kurang bagus ya teman-teman ya. Jadi makanya saya pakai plastik ngudeknya seperti ini. Jadi setelah itu kita aduk-aduk. Aduh kok rada rewel nih teman-teman.
salah pemakaiannya tadi, plastiknya seharusnya yang di atas itu di bawah teman-teman ya. Seperti ini. Oke, kemudian diaduk-aduk. Setelah diaduk-aduk merata, terus kemudian minum ya teman-teman sebagai pengganti kopi di pagi hari. Oke, sekian dulu ya tip dari aku. Terima kasih udah nonton, semoga bermanfaat buat kalian semua. Selamat mencoba. Dan semoga kalian yang pada musim pancaroba ini terserang flu, meriang, sakit kepala, sakit tenggorokan, coba tip ini ya teman-teman. Terima kasih udah nonton. Pokoknya dijamin logo di tenggorokan enak, pokoknya di badan enak gitu loh teman-teman ya. Oke, terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.